Ӟег валаез декоративно-прикладной кошке тани со. Валаез лэсьтэмез. «Секреты удмуртских мастеров» нимо бичетын вашкалаеныз ӵош туалаез огазеямын. Одӥг азе пырыен-пырыен удмурт лулчеберет люкамын шуыны луоз. Та книгае пыртэмын азьвыл бичетъёсысь туспуктэмъёс но. Выль ужлэн вылбамыз яркыт но узыр. Нырысьсэ книга поттонни 3D амалэн бамзэ печатлаз. Самой тунсыкоез мынам со, татын куинь даур возьматӥськемын. Возьматӥськемын 19-тӥ даурын кутӥськись арбериосмы удмуртъёслэн. Но туала вакытэ соос вашкалаосыз вылэ пыкиськыса туала вакытэ лэсьтэм арбериос. Со туж шумпотымон, а со возьматэ, азинске шуыса, асьмелэн культурамы азинске, киужъёсмы, и озьы адӟиськод ке, данъяськем потэ аслад калыкеныз, аслад культураеныз. Книгаен тодматскон ужрадын «Айкай» театр ӟечкыла. Соослэн но туспуктэмъёссы книгае сюремын. Уйпал но лымшор дӥсьёс, удмуртъёслэн улон интыоссы, азбаръёссы, вашкала тӥрлыкъёс возьматэмын. Саклык висъямын элькунысь кибашлыослы но. Бичетын Ува ёросысь Узей-Тукля гуртысь усточилэн Геннадий Сидоровлэн но лушке малпанэз шараямын. Инкуазен одӥг герӟетын мон ужасько, вот со секрет. Тон сое шуо, а кызьы тон сое адӟиськод, мон сое ачим но уг валаськы, малы ке шуоно, пудо писпу люкшоны мон туж кема дыр быдтӥсько, барзэ ке солэсь адӟыны, кыӵе тус отын Инмарен куазен сётэмын, да. И сое шӧдко, валасько бере, со, валасько, соку гинэ кутскисько. Вот одӥг мынам секретэ. Книга бадӟым кузьым лыдӟиськонниослы луоз. Уго та выллем бичетъёс вань ке но, таиз тужгес но узыр, туала луэ. Удмурт калыклэн вань быгатэмлыкез возьматэмын шуыны быгатом дыр, чик алдаськытэк. Тани солэсь таӵегес ик книга 1988-тӥ арын потӥз вал ини. Константин Максимович Климов авторез та книгалэн. Ас вакытаз тоже туж дуно но чебер книга вал. Но туала потэмез, таизэ, шуом ини, мукет измерениын потэм книга кадь. Выль книга 1000 экземплярен поттэмын. Табере удмурт кибашлыослэсь секретъёссэс тодыны секыт ӧвӧл, лыдӟоно гинэ. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». В 1 килограмм бумаги, два столетия бытия, декоративно-прикладного.